Le vent hurlait comme un amant trahi, fouettant les rochers nus du Mont Blanc. Quand Arthur glissa et que je crus le perdre pour toujours. Samuel, jure-moi que tu m'aimes comme un frère, murmura-t-il d'une voix brisée. Ses yeux verts plongeant dans les miens, ignorant le sang qui coulait de son front entaillé. Et en cet instant suspendu, entre la mort et la confession, je sus que notre randonnée n'était plus qu'un mensonge ou un pont fragile vers un abîme d'amour interdit. Paris bruissait sous un ciel d'acier en ce début d'automne 2025. Quand Arthur m'appela d'une voix qui trahissait déjà l'urgence masquée sous l'excitation feinte. Sam. Vieux. Il faut qu'on se barre. Les Alpes nous attendent. Une semaine de rando. Juste toi et moi. Comme au bon vieux temps. Pas de distraction. Pas de fille pour moi. Pas de ces apps de merde pour toi. J'hésitais. Le combiné collé à l'oreille. Imaginant déjà ses épaules larges sous son vieux sac à dos. Ce rire franc qui faisait fondre mes défenses. Arthur. Mon meilleur ami depuis l'université Sorbonne. Hétéro assumé. Marié à sa routine de banquier et à une fiancée nommée Claire qui le rongeait de l'intérieur. Moi. Samuel. Graphiste freelance de 32 ans. Gai dans l'ombre des cafés parisiens. Avec un cœur trop grand pour les flirts éphémères. Pourquoi dire non? Notre amitié était un refuge. Un fil d'Ariane dans le labyrinthe de nos solitudes. J'acceptais. Emballer mes bottes usées. Un pull en laine grise et un secret que je portais comme une croix, j'étais amoureux de lui depuis nos nuits blanches à débattre de Sartre et de jazz. Pas un amour hurlant. Non, un murmure constant. Comme le Seine qui coule sous les ponts. Invisible mais inexorable. Nous nous retrouvâmes à la gare de Lyon. Sac sur l'épaule. Café à emporter fumant. Arthur m'étreignit comme un frère. Son parfum boisé, un mélange de savon et de tabac froid me submergeant un instant. Prêt à conquérir les sommets, lança-t-il. Ses yeux pétillants sous la casquette des Dodgers. Vestige de son année d'échange à New York. Il avait ce charme américain greffé sur son accent parisien impeccable. Un héritage de sa mère expatriée. Moi. Avec mes lunettes rondes et ma barbe naissante. J'étais le français pur jus. Rêveur et tourmenté. Le train filait vers Chamonix. Paysage se muant en forêt dense puis en pics acérés. Nous parlâmes de tout et de rien, son boulot qui l'étouffait. Les factures qui s'empilaient, mes expositions ratées. Ces toiles où je peignais des corps entrelacés que personne ne comprenait. T'es trop sensible. Sam. Me taquina-t-il en croquant une pomme. C'est pour ça que je t'adore. Claire. Elle est comme un ouragan. Prête à tout balayer. Sa voix se cassa sur le nom de sa fiancée. Et je sentis le premier craquement dans notre bulle. À Chamonix. L'air était vif. Chargé d'odeurs de pain et de glace fondue. Nous louâmes un chalet modeste au pied des aiguilles. Une cabane en bois avec vue sur le massif. Le soir, autour d'un feu crépitant, nous déballâmes nos provisions, vin rouge du Beaujolais, fromages affinés, et ces barres énergétiques qu'Arthur appelait « munitions ». Il raconta ses doutes, sa peur du mariage imminent. Et si je me plante? Si je deviens comme mon père? Un fantôme dans son propre salon? Je l'écoutais. Le cœur serré. Posant une main sur son genou pour le réconforter, un geste fraternel. Me dis-je. Mais qui électrisa ma peau? Le lendemain. L'ascension commença. Le sentier du grand balcon sud serpentait entre alpages et torrents.
Un défi modéré pour tester nos limites. Arthur menait. Son pas assuré. Sa silhouette athlétique découpée contre le ciel cobalt. Je suivais. Capturant des photos sur mon téléphone, ses cheveux châtains balayés par le vent. Ce sourire qui illuminait les ombres. À mi-chemin. Nous fîmes halte près d'une cascade. L'eau rugissante comme une symphonie sauvage. Il se déshabilla pour se rafraîchir. Torse nu. Muscles saillants sous le soleil pâle. Je détournai les yeux. Mais pas assez vite, son corps, marqué d'une cicatrice d'enfance au ventre, me hanta comme une tentation biblique. À ton tour. Poule mouillée. Il rit. M'éclaboussant. Je cédai. Riant à mon tour. Et pour la première fois. Nos peaux se frôlèrent dans l'eau glacée, un effleurement innocent. Un accident du courant. Mais en moi. Quelque chose remua. Un serpent lové qui s'éveillait. Le soir. Dans le chalet. Il s'endormit tôt. Ronflant doucement. Je veillais. Écrivant dans mon carnet, est-ce du désir ou de la peur? Arthur. Mon phare. Mon mirage. Les jours suivants fusionnèrent en un rythme hypnotique, levé aux aurores. Sentiers escarpés. Pause pour dévorer du pain et du saucisson. Nous parlâmes de nos pères absents, le mien. Mort trop tôt d'un cancer, le sien. Parti avec une secrétaire quand Arthur avait 10 ans. Les hommes nous fuient toujours. Hein, dit-il un soir. Sous un ciel étoilé comme un manteau de velours. Je hochai la tête. La gorge nouée. Pas moi. Pensais-je. Jamais toi. Mais le 4e jour. Tout bascula. Nous avions choisi un itinéraire plus ardu. Le sentier des lacs noirs. Un col étroit bordé de précipices. Le brouillard s'était levé tôt. Voilant les repères. Arthur trébucha sur une racine traîtresse. Son pied glissant dans la boue. Il dégringola sur 5 mètres. Atterrissant sur un éboulis de roches. Le cri qu'il poussa, un hurlement primal. Mêlé de douleur et de terreur, me transperça comme une lame. Je dévalai la pente. Cœur battant. M'agenouillant près de lui. Son front saignait. Une entaille profonde barrant son sourcil gauche. Sa cheville enflait déjà. Tordue comme une branche brisée. Sam. Gémit-il. Ses doigts agrippant mon poignet. J'ai cru. J'ai cru que c'était fini. Les larmes coulaient sur ses joues. Se mêlant au sang. Je le serrai contre moi. Ignorant la boue qui nous collait. Le vent qui hurlait. T'es pas seul. Arthur. Jamais. Dans cette étreinte. Forcé par la peur. Je sentis son corps trembler contre le mien, pas seulement de douleur. Mais d'autres choses. Une vulnérabilité nue. Il leva les yeux. Verts comme les prairies alpines. Et murmura, jure-moi que tu m'aimes comme un frère. Les mots me frappèrent comme un coup de poignard. Comme un frère. Mais en moi. L'amour était plus vaste. Plus vorace. Je jurai. La voix rauque. Et tandis que je bandais sa plaie avec ma chemise déchirée. Je sus que cette randonnée nous emportait vers un gouffre dont nous ne reviendrions pas indemnes. Nous bivouacâmes là. Sous une bâche improvisée. Le feu de camp crépitant faiblement. Arthur délirait de fièvre. Marmonnant des confessions incohérentes, claires qu'il étouffait.
Ces nuits solitaires à se demander qui il était vraiment. Je veillais, caressant ses cheveux humides. Mon cœur un tambour de guerre. Et si c'était le moment? Si la montagne nous forçait à voir clair? L'aube pointa. Rosée et impitoyable. Et nous descendîmes. Boitant. Vers le chalet. Mais le vrai voyage ne faisait que commencer, un périple intérieur. Pavé de mensonges et de vérités trop lourdes à porter. De retour au chalet. L'air chargé d'iode et de résine. Arthur s'effondra sur le lit en bois brut. Sa cheville bandée gonflée comme un fruit trop mûr. Le médecin du village. Un vieux savoyard aux mains calleuses. Diagnostiqua une entorse sévère, repos absolu. Glace. Et une béquille pour les prochains jours. Pas de folie. Les garçons. Grommela-t-il en repartant. Son sac médical claquant contre sa cuisse. Folie? Si seulement il savait celle qui bouillonnait en moi. Arthur, pâle sous sa barbe de 3 jours, me fixa avec une intensité nouvelle. Merci. Sam. Sans toi. Il ne finit pas. Sa voix se brisant comme une vague sur les récifs. Je haussai les épaules, feignant la nonchalance. Et allumai le poêle à bois. Le crépitement des flammes devint notre seul compagnon tandis que je cuisinais un ragoût improvisé aux pommes de terre. Lard fumait. Herbe cueillie sur le sentier. Nous mangeâmes en silence. Cuillère tintant contre les bols ébréchés. Le poids de l'accident suspendu entre nous comme un linceul. La nuit tomba tôt. Lune gibbeuse jetant des ombres dansantes sur les murs. Arthur insista pour dormir sur le canapé. Sa jambe surélevée sur un tabouret. Moi. Dans la chambre attenante. Je tournais en rond. L'esprit en ébullition. Son corps. Vu de près dans la chute la courbe de son dos. La veine saillante sur son avant-bras hantait mes rêves éveillés. Était-ce la montagne qui amplifiait tout? Ou ce secret que j'avais enfoui depuis des années? À l'université? Lors de ces fêtes arrosées. J'avais vu Arthur embrasser des filles avec une fougue qui me rongeait. Pourtant. Il y avait eu ces regards volés. Ces tapes dans le dos qui s'attardaient. Ces confidences nocturnes où il avouait sa peur de l'intimité. Au milieu de la nuit. Un gémissement me tira du sommeil. Arthur. En sueur. Se tordait sur le canapé. La fièvre était revenue. Plus forte. Je m'agenouillai près de lui. Posant un linge frais sur son front. Chut. Dors. Murmurai-je. Ma main glissant instinctivement dans la sienne. Il s'y agrippa. Doigts entrelacés. Et dans son délire. Il murmura, Claire. Non. Pas comme ça. C'est toi que je. Les mots se perdirent en un souffle rauque. Mon cœur s'emballa. Moi? Était-ce la fièvre qui parlait? Ou un aveu longtemps réprimé? Le lendemain. Le soleil perça les volets, inondant la pièce d'une lumière dorée. Arthur se réveilla plus alerte. Un sourire timide aux lèvres. J'ai dit des conneries hier soir. Oublie. Mais ses yeux évitaient les miens. Fuyant vers la fenêtre où les pics enneigés se dressaient comme des sentinelles. Nous passâmes la journée au ralenti, je lus à voix haute des passages de L'étranger de Camus. Lui commentant d'une voix faible sur l'absurdité de la vie. On est tous des étrangers. Sam. Même pour soi-même. L'après-midi. Je sortis cueillir des myrtilles sur le sentier adjacent.
Panier en osier à la main. L'air était pur, chargé de terre humide et de fleurs sauvages. Assis sur un rocher, je repensais à notre enfance au nom. À notre jeunesse commune. Arthur. Le golden boy hétéro. Moi le rêveur aux inclinations cachées. À Paris. Nous avions partagé un appartement sordide rue de Rivoli. Nuit de vin et de musique. Où il rentrait avec des conquêtes que j'enviais en silence. Une fois. Ivre. Il m'avait embrassé sur la joue. Murmurant, t'es le seul qui me comprend. J'avais ri. Masquant le feu qui s'allumait. De retour. Je trouvais Arthur debout. S'appuyant sur la béquille. Fixant une photo sur son téléphone, lui et Claire. Enlacés à un mariage l'été dernier. Elle m'appelle tous les jours. Dit-il sans se retourner. Pour savoir si je pense à l'anneau. Au voyage de noces. Mais ici, avec toi, c'est différent. Libre. Sa voix tremblait. Un fil tendu prêt à rompre. Je posai le panier sur la table. Approchant lentement. Arthur. Qu'est-ce que tu veux vraiment? Il pivota. Son visage crispé par la douleur physique ou autre. Je sais pas. Sam. Ces derniers temps. Tout est flou. Claire est parfaite sur le papier. Mais. Il s'interrompit. Laissant tomber la béquille. Je le rattrapai. Nos corps se heurtant dans un choc électrique. Son souffle chaud contre mon cou. Ses mains sur mes épaules. Le temps s'étira. Un élastique sur le point de claquer. Puis il recula. Riant nerveusement. Désolé. Je suis un boulet. Ce soir-là. Nous regardâmes un vieux film américain, Brokeback Mountain. Ironie du sort que je choisis sans réfléchir. Les images d'Annie et Jacques. Ces cow-boys maudits par leur amour. Emplirent la pièce d'une tension palpable. Arthur commentait. Mal à l'aise, c'est tragique. Ces mecs qui se mentent à eux-mêmes. Je hochai la tête. Le cœur serré. À la fin. Les crédits défilant. Il posa sa tête sur mon épaule. Sam. Et si on était comme ça? Si la vie nous forçait à choisir? Je ne répondis pas. Craignant que ma voix ne trahisse tout. Au lieu de cela. Je passai un bras autour de lui. Un geste protecteur. Il s'endormit ainsi. Sa respiration régulière contre mon torse. Moi. Je veillais. Les étoiles alpines témoins de mon tourment. Le lendemain. Sa cheville s'améliora, nous décidâmes de tenter une balade courte. Vers le lac Blanc. Mais en chemin. Sous un ciel qui s'assombrissait. Arthur trébucha à nouveau au pas gravement. Juste assez pour que je le porte sur les derniers mètres. Son poids contre moi. Son rire essoufflé, t'es mon héros. Sam. Au lac. Miroir d'émeraude bordé de gentiane bleue. Nous nous assîmes sur une pierre plate. Il sortit une flasque de cognac. En but une gorgée. M'en offrant une. L'alcool brûla ma gorge. Délia nos langues. J'ai peur. Tu sais. Avoua-t-il. Peur de me marier. Peur de tout rater. Et toi? Tes mecs. Ils te brisent le cœur? Je ris amèrement. Pas autant que l'idée de te perdre.
Les mots m'échappèrent. Trop cru. Il me dévisagea. Un silence lourd s'installant. Puis, doucement, sa main effleura la mienne. Tu me perdras pas. Jamais. Ce fut le premier vrai contact pas fraternel, mais chargé d'une promesse muette. Le vent se leva, portant l'odeur de la pluie imminente. Nous rentrâmes, trempés jusqu'aux os, riant comme des gosses. Mais dans le chalet, en nous séchant devant le feu, nos regards se croisèrent trop longtemps. Arthur s'approcha, hésitant, et posa ses lèvres sur les miennes un baiser timide, exploratoire, comme un pas vers l'inconnu. Le monde s'arrêta, mon cœur explosa en un feu d'artifice. Puis il recula, paniqué. Merde. Sam. Qu'est-ce qu'on fait? La nuit fut un tourbillon, confession chuchotée. Corps qui s'entremêlent dans l'hésitation. Arthur parla de ses doutes. De nuit où il s'était demandé si son attirance pour moi n'était pas plus qu'amicale. Moi. Je déversai mon amour refoulé. Larmes salées sur sa peau. Nous ne franchîmes pas toutes les lignes, pas encore, mais le lit devint un sanctuaire fragile, où hétéro et gay s'effaçaient pour laisser place à deux âmes nues. Pourtant, au matin, le doute revint. Ombre tenace. Un appel de Claire, quand rentres-tu? Mon amour? J'ai besoin de toi. Arthur raccrocha. Visage fermé. C'est la réalité. Sam. Elle m'attend. Le conflit s'annonçait. Un orage prêt à éclater. Les jours suivants furent une danse sur le fil du rasoir. Un tango entre désir et déni. Arthur boitait encore. Mais son esprit semblait plus blessé que sa chair. Nous évitions les silences trop lourds en remplissant l'air de musique Bob Dylan sur une enceinte Bluetooth. Sa voix rauque comme un écho de nos tourments. Like a Rolling Stone. Chantait-il faux. Et je riais pour masquer la boule dans ma gorge. Mais chaque nuit, quand la lune argentait les vitres, nos corps se cherchaient à tâtons, explorant les frontières d'un amour naissant. Hésitant. Un après-midi, alors que la pluie martelait le toit comme un tambour funèbre, Arthur sortit une lettre froissée de son sac. Lis ça. Sam. C'est de Claire. Les mots étaient un poignard, je t'aime. Mais ton absence me tue. Rentrez vite, ou je crains que notre futur ne s'effrite. Il la froissa à nouveau, jetant le papier dans les flammes. Elle mérite mieux. Et moi? Je sais plus qui je suis. Je m'assis près de lui, prenant sa main. T'es l'homme que j'ai toujours vu, fort, vulnérable. Mien. Ce fut le déclencheur. Nos lèvres se trouvèrent à nouveau. Plus assurées cette fois. Un baiser qui goûtait le cognac et les larmes. Ses mains glissèrent sous mon pull, traçant des chemins de feu sur ma peau. J'ai peur, murmura-t-il contre ma bouche. Peur de ce que ça veut dire. Mais la peur céda à la passion, nous nous déshabillâmes lentement, comme pour savourer chaque révélation. Son corps, sculpté par des années de rugby et de regrets, s'offrit au mien dans la lumière tamisée du feu. Nos souffles se mêlèrent. Un duo primal. Tandis que je l'embrassais partout au cou, torse, la cicatrice au ventre qui racontait son enfance brisée. Cette nuit-là,
Nous nous aimâmes pleinement. Corps et âme entrelacés dans un rythme ancestral. Arthur, si hétéro dans sa vie parisienne, se révéla tendre, curieux, avide d'apprendre. C'est comme respirer enfin. Alta-t-il après. Sa tête sur mon épaule. Je caressais ses cheveux. Le cœur gonflé d'un espoir fou. Est-ce possible? Un amour qui transcende les étiquettes? Nous parlâmes jusqu'à l'aube de nos peurs d'enfance. De la pression sociétale qui étouffe les hommes comme nous. En Amérique. Il dirait que c'est un coming out. Plaisanta-t-il. Amer. Ici? En France? C'est juste. Une complication. Mais la réalité s'insinuait. Venimeuse. Le lendemain. Un randonneur croisé au village un vieux guide barbu nous salua d'un clin d'œil complice, vous deux. On dirait un couple solide. Arthur rougit. Balbutiant une dénégation. Le soir. Il appela Claire. Voix tendue, tout va bien. Chérie. Bientôt de retour. Je l'entendis rire à ses blagues forcées. Et une jalousie acide me rongeait. Suis-je un interlude montagnard? Ou plus? Nous décidâmes d'une dernière ascension. Pour clore notre bulle en beauté, le sommet de l'aiguille du Midi. Accessible par téléphérique pour ménager sa cheville. En cabine. Suspendu au-dessus des abîmes. Le monde rapetissa au village miniature. Glacier comme des drapés de soie blanche. Arthur serra ma main. Sueur froide sur sa paume. Si on tombait, murmura-t-il. Je souris, on tomberait ensemble. Au sommet. Le vent hurlait. Neige fine piquetant nos visages. Nous nous embrassâmes là. Au bord du vide. Un baiser salé par les flocons. Je t'aime. Sam. Souffla-t-il. Les mots arrachés par la bourrasque. Mon cœur chavira, c'était la première fois qu'il le disait ainsi. Nu. Sans filtre. Mais en redescendant. Son téléphone vibra, un message de Claire. Photo jointe d'une robe de mariée. Elle veut que je choisisse la bague en rentrant. Son ton était plat. Résigné. Le conflit éclata ce soir-là. Autour d'un dîner froid au pain rassis. Fromage durci. Qu'est-ce qu'on fait? Arthur? Demandai-je. Voix tremblante. Il arpenta la pièce. Béquille claquant. Je sais pas. Claire m'attend depuis 3 ans. C'est ma vie? Sam. Toi et moi. C'est un rêve. Une parenthèse. Les mots me giflèrent. Une parenthèse? Et nos nuits? Nos confessions? Il s'effondra sur une chaise. Tête dans les mains. Je suis paumé. Hétéro. Gay. Qu'est-ce que ça change? J'ai peur de tout perdre. La dispute s'enflamma, je l'accusai de lâcheté. Lui de me traiter comme un secret honteux. T'as jamais aimé une femme pour de vrai, hurla-t-il. C'est facile pour toi. Tes flirts anonymes. Je ripostai. Larmes aux yeux, facile? Vivre en te regardant sans pouvoir te toucher? Il se tut. Brisé. Et dans le silence? Il s'approcha, m'embrassant avec désespoir. Nous fîmes l'amour à nouveau. Plus urgent. Comme pour sceller un pacte fragile. Mais au matin. Il était distant.
évitant mes yeux. Les appels de Claire se multiplièrent. « Où es-tu ? J'ai besoin de savoir. » Arthur répondait. Voix monocorde. Mais chaque conversation creusait un fossé. Un soir, il avoua, « J'ai menti. Sam. Avant la rando. On s'est disputé. Elle soupçonne. Quelque chose. Mon estomac se noie. Quelque chose ? Moi ? La trahison pointait. Non pas la mienne, mais celle du monde extérieur qui nous rattrapait. Pourtant, des moments de grâce persistaient, une promenade au clair de lune, où il me serra contre lui, chuchotant des promesses. On trouvera une façon. Paris. Ou ailleurs. Mais le doute s'insinuait. Comme le froid alpin. Et puis, le coup de grâce, un email de son frère. Joint à une capture d'écran. Quelqu'un du village avait posté une photo sur Instagram nous deux. Enlacés au lac blanc. Légende, les amoureux des montagnes. Claire l'avait vu. Via un ami commun. Le message d'Arthur fut laconique, on en parle à mon retour. Mais rentre. S'il te plaît. La panique le submergea. Il pleura. Pour la première fois depuis l'accident. Corps secoué de sanglots. Je le berçai. Murmurant des mots vides, ça va aller. Mais en moi. La colère montait envers Claire. Envers la société. Envers lui qui cédait déjà. La montagne. Autrefois complice. Semblait nous juger depuis ses sommets impassibles. Le chalet devint une prison dorée. Mur de bois résonnant de non-dits. Arthur passait des heures au téléphone avec Claire. Voix basse. Justifications emberlificotées, c'était juste une blague. Ce poste. Sam et moi. On est comme des frères. Chaque appel était un coup de couteau. Et je m'isolais dehors. Marchant seul sur les sentiers boueux. Le vent fouettant mes larmes. Frère. Le mot me brûlait. Écho moqueur de sa confession post-chute. Un matin. Brume épaisse enveloppant les pins. Il me confronta dans la cuisine. Café fumant entre nous. Faut qu'on parle. Sam. Claire arrive demain. Elle prend le train pour Chamonix. Les mots tombèrent comme une avalanche. Quoi ? Pourquoi ? Balbutiai-je. Tasse tremblant dans ma main. Il évita mon regard, pour clarifier. Elle flippe. À cause de la photo. Je lui ai dit la vérité ou presque. Que t'es mon meilleur ami. Que c'était innocent. Innocent. Le rire hystérique monta en moi. Innocent ? Et nos nuits. Arthur ? Nos je t'aime hurlait au vent ? Il pâlit. Se passant une main dans les cheveux. C'était un moment de faiblesse. La montagne. L'accident. Ça nous a déconnectés de la réalité. Claire est ma réalité. La trahison s'abattit. Lourde comme un rocher. Je bondis. Le plaquant contre le mur. Nos visages à 2 centimètres. Faible ? C'est ça. Ton amour pour moi ? Une faiblesse ? Ses yeux s'embuèrent. Non. C'est plus fort que moi. J'ai paniqué. Si elle le sait. Tout s'écroule, le mariage. Ma famille.
Mon boulot. Je le relâchai. Reculant comme brûlé. Et moi? Je suis quoi? Un regret à enterrer? Il s'effondra à genoux, agrippant ma chemise. S'il te plaît. Sam. Aide-moi à lui mentir. Dis-lui qu'on est juste potes. Le mépris me submergea. Mentir. À la femme qui l'attendait. À l'ami qui l'avait brisé. Je sortis en trombe, gravissant un sentier isolé vers un belvédère oublié. Le ciel s'ouvrait. Bleu impitoyable. Et je hurlai ma rage aux vautours tournoyants. Des années d'amour silencieux. Réduites à une faiblesse. Souvenirs affluaient, nos voyages à Lisbonne. Où il m'avait tenu la main dans la foule, ses textos nocturnes. Manquent nos délires. Étaient ceux du flirt inconscient. Ou un appel voilé? De retour au chalet. Arthur m'attendait. Yeux rougis. J'ai annulé son train. Elle reste à Paris. Soulagement fugace. Vite balayé par la suspicion. Pourquoi? Peur qu'elle voie tes mensonges? Il secoua la tête. Désespéré. Peur de la perdre elle. Et toi? Nous nous réconciliâmes dans les bras l'un de l'autre? Corps se cherchant pour panser les plaies. Mais le sexe? Autrefois feu purificateur. Devint amer. Teinté de reproches muets. Les jours suivants. Le conflit couva comme un volcan. Arthur oscillait, matin tendre où il me préparait du café. Murmurant des excuses, soit hanté par ses doutes. Où il scrollait les photos de Claire. Visage crispé. Elle est belle. Stable. Toi. T'es. Chaos. Les mots me transpercèrent. Chaos. Mon amour. Vu comme une tempête à fuir. Puis. La trahison culmina. Un soir. Après un dîner arrosé de vin local, un rouge corsé de Savoie. Il avoua, j'ai envoyé un message à un pote commun. Pour qu'il dise à Claire que la photo était truquée. Un montage. Je me figeai. Fourchette en l'air. Truqué? Notre amour. Un fake? Il baissa les yeux, c'était pour la protéger. Pour nous protéger. Nous. Le mot sonnait faux. T'es un lâche. Arthur. Tu me trahis pour elle. Pour ton petit monde rose. La dispute explosa. Vaisselle volant. Cris résonnant dans la vallée. T'as pas idée de la pression, hurla-t-il. Ma mère? Homophobe refoulé, mon frère. Qui me voit comme le pilier hétéro. Et toi? Avec tes airs de poète maudit. Tu crois que c'est facile? Je ripostais. Voix brisée, facile? Aimer en silence pendant 10 ans? Te voir avec d'autres? Sourire en crevant dedans? Il se tut. Puis, dans un geste impulsif, il m'embrassa à un baiser violent. Possessif. Comme pour effacer les mots. Nous tombons sur le lit. Un tourbillon de rage et de désir. Ses mains me marquèrent. Griffure légère sur mon dos. Tandis que je le prenais avec une urgence presque punitive. Dis-moi que tu m'aimes. Gémis-je en lui. Plus qu'elle. Il cria mon nom. Corps arqué. Mais au matin. Le regret le rongeait déjà. On peut pas continuer comme ça.
C'est destructeur. Le point de non-retour vint 2 jours plus tard. Un appel de Claire. Mis sur haut-parleur par erreur, Arthur. J'ai vu d'autres photos. Du chalet. Vous. Enlacés. C'est quoi cette histoire? Silence assourdissant. Puis. Sa voix. Froide, rien. Chérie. Une mauvaise blague. Elle raccrocha. Et Arthur s'effondra. Sanglotant, j'ai tout gâché. Pour toi. Pour nous. Je le consolais. Malgré la douleur qui me tordait. Choisis. Arthur. Moi ou elle. Il secoua la tête, je peux pas. Pas encore. La trahison n'était pas seulement envers Claire, c'était envers lui-même. Envers notre vérité fragile. Nous passâmes la nuit séparés, lui sur le canapé. Moi dans la chambre. Écoutant son souffle haché à travers la cloison. À l'aube, il frappa à ma porte. Nu-pied. Yeux fous. Viens avec moi au sommet. Un dernier coup de tête. Nous prîmes le téléphérique. Silence pesant. Au pic. Vent glacial nous fouettant. Il s'agenouilla au pas pour me demander en mariage. Mais pour supplier pardon. Je t'aime, Sam. Mais j'ai peur. Je le relevai. L'embrassant avec toute la tendresse du monde. La peur nous tue plus vite que l'amour. Mais en descendant. Son téléphone sonna à nouveau, Claire. En larmes. Je viens. On règle ça face à face. Le piège se refermait. Claire arriva comme une tempête. Train de midi déversant sa silhouette élancée sur le quai de Chamonix. Cheveux blonds cascadants. Tailleur chic contrastant avec nos tenues de randonneurs crasseuses. Elle était l'incarnation de la vie normale, celle qu'Arthur avait toujours couru après. Nous l'attendîmes au chalet. Lui et moi. Tension palpable comme un câble d'acier. Sois naturel. Me murmura-t-il. Main moite sur mon bras. Naturel. Comme si nos corps ne portaient pas encore l'empreinte l'un de l'autre. Elle entra en trombe. Sac à main claquant. Yeux bleus comme des éclats de glace. Arthur. Elle se jeta dans ses bras. Ignorant ma présence. Il l'étreignit maladroitement. Jetant un regard suppliant vers moi. Claire. Voilà Samuel. Tu sais. Mon pote de toujours. Elle se tourna. Sourire crispé, oui. Le fameux Samuel. J'ai vu les photos. Expliqué. Sa voix était un scalpel. Tranchant l'air. Nous nous assîmes autour de la table rustique. Thé fumant comme une trêve précaire. Arthur balbutia, c'est rien. Un malentendu. On rigolait. Posant pour la photo. Elle le fixa. Puis moi, et les regards? Les étreintes? J'ai pas l'air conne. Je sentis la bile monter. Dis-lui la vérité. Pensais-je. Mais Arthur enchaîna les mensonges. Un château de cartes branlant. Sam est gay. Claire. C'est innocent. Fraternel. Gay. Le mot jaillit comme une accusation. Et je me levai. Tremblant. Innocent? Demande-lui les nuits.
Claire. Demande-lui les confessions au bord du lac. Arthur blêmit, Sam. Ferme-la. Mais trop tard. Elle se tourna vers lui. Visage décomposé, c'est vrai? Il s'effondra. Tête basse, J'ai merdé. C'était la montagne. La solitude. Elle rit. Un son amer, la montagne? Ou ton envie de fuir notre vie? La confrontation dura des heures. Cris et larmes se mêlant au crépitement du poêle. Claire pleurait. Accusant, tu m'as trompé avec ton meilleur ami. Un homme? Arthur. Brisé. Avoua par bribes les doutes. L'amour pour moi. La peur de la perdre elle. Je t'aime. Claire. Mais Sam. Il me voit vraiment. Elle se leva. Chancelante, tu me vois pas? Ou c'est trop tard? Je restais en retrait. Spectateur d'un drame que j'avais déclenché. Mon cœur saignait au nom de jalousie. Mais de pitié pour nous trois. Piégés dans un triangle de mensonges. À un moment, Claire se tourna vers moi, et toi? Tu l'aimes depuis quand? Sa voix n'était plus haineuse. Juste lasse. Toujours. Murmurai-je. Elle hocha la tête. Comme si cela expliquait tout. Pauvre type. L'amour vous bouffe vif. La nuit tomba. Lourde de non-dits. Claire prit la chambre, Arthur et moi. Le canapé. Dos à dos. Silence assourdissant. À l'aube, elle annonça, je rentre à Paris. Seul. Réfléchis. Arthur. Choisis qui tu veux être. Elle m'embrassa sur la joue, un geste surprenant. Presque maternel. Prends soin de lui. Ou laisse-le partir. Puis elle s'en alla. Valise claquant. Laissant un vide béant. Arthur et moi restâmes figés. Le chalet soudain trop grand. Qu'est-ce qu'on fait? Demanda-t-il. Voix enfantine. Je le serrai contre moi, on rentre. Et on affronte. Le retour en train fut un purgatoire, silence. Regards volés. Mains effleurées sous la couverture. À Paris. La scène grise nous accueillit. Indifférente. Arthur m'accompagna chez moi. Rue des Abbesses. Un appartement exigu aux murs couverts de toiles inachevées. Là. Dans mon lit défait. Il craqua, j'ai tout perdu. Elle a annulé le mariage par texto. Trouve-toi d'abord. Les larmes coulèrent. Et je l'aimais dans sa vulnérabilité. Corps à corps lent. Comme une prière. T'as rien perdu. Murmurai-je. T'as gagné ta vérité. Les semaines suivantes furent un lent rétablissement. Arthur quitta son job de banquier pour un poste freelance en consulting. Temps pour se reconstruire. Nous parlâmes thérapie lui pour explorer son identité fluide. Moi pour guérir mes blessures d'amant cachées. Paris. Avec ses bistrots et ses manifestations arc-en-ciel. Devint notre terrain de jeu, promenade main dans la main le long du canal Saint-Martin. Dîner aux chandelles où il apprenait à commander du vin sans rougir. Mais le chemin fut pavé d'ombre. Sa famille le bombarda d'appels, t'es devenu quoi? Un de ces? Sa mère? Veuve acariâtre. Le renia d'abord. Puis céda à une trêve fragile. Claire? Dans un email poignant. Écrivit, je te pardonne.
Mais aime le bien, ou je reviens te hanter. Humanité dans la douleur où elle trouva un nouvel amour. Une galeriste aux idées folles. Le chaos trahovint un soir d'hiver. Place de la Concorde. Sous la neige rare. Arthur, tremblant, mit un genou à terre, pas avec une bague, mais avec une promesse. Samuel, je choisis nous. Pas parfait, mais vrai. Je l'aidai à se relever, l'embrassant sous les flocons, tandis que les phares des voitures dansaient comme des étoiles filantes. Aujourd'hui, 1 an plus tard, nous vivons ensemble. Un appartement lumineux à Montmartre, où mes toiles dépeignent nos amours sans phare. Arthur rit plus fort, embrasse en public sans peur. La montagne nous a changés au nom en héros tragiques, mais en hommes ordinaires, aimants, imparfaits. L'amour, après tout, n'est pas un sommet à conquérir, mais un sentier à arpenter. Pas à pas. Ensemble. Et parfois, au crépuscule, je ferme les yeux et revois le Mont Blanc, non comme un abîme, mais comme un berceau, où 2 âmes se sont trouvées. Brisées mais entières.